Mrs. Merkel, even Vladimir Putin and so on, they all have been young global leaders of the World Economic Forum. Maailma majandusfoorumi noori globaalseid tulevikujuhte valitakse Eestis juba aastast 1999. Enam ei ole kellegile uudiseks ega ka suureks saladuseks, millised on Maailma majandusfoorumi asutaja ja juhi Klaus Schwabi plaanid, sest ta isegi ei püüa neid enam varjata. Koondnimetuse all suur lähtestamine viiakse ellu uue maailmakorra ehitajate tegevuskava, mille eesmärgiks on ühtse maailmavalitsuse moodustamine. Koos ühtse keskpanga, digivaluuta ja tsentraliseeritud jõustruktuuriga. Muidugi mõista tuleb selle saavutamiseks lõhkuda rahvusriigid ja nende vundamendiks olev traditsiooniline perekond. Kasutades ära kliimahüsteeriat ja muid hirmutamistaktikaid, tahetakse inimkond loodusest eraldada ja suruda nad elama hiiglaslikesse nutilinnadesse, milles kehtib Hiina stiilis sotsiaalse krediidisüsteem, elanikud saavad valitsuselt kodaniku palka, ei oma midagi ja on õnnelikud. Juba aastaid on räägitud sellest, et globalistid tahavad kogu maailmas kasutada just autoritaarse Hiina mudelit, koos sotsiaalse krediidisüsteemi ja kõige muu sinna juurde kuuluvaga. Nüüd on siis onu Klaus sellega avalikult välja öelnud, et Hiina on see mudel, mis peaks teistele riikidele eeskujuks olema. I respect China's achievements, which are tremendous over the last over 40 years. I think it's a role model for many countries, but I think also we should leave it to each country to make its own decision what system it wants to adopt. And I think we should be very careful in imposing systems. But the Chinese model is certainly a very attractive model for quite a number of countries. Kui Schwabi sõnul peaksid riigijuhid ise otsustama, milline mudel neile kõige paremini sobib, siis siinkohal tasuks meelde tuletada, mida Schwab ise on rääkinud oma noortest globaalsetest tulevikujuhtidest, kes on võtmepositsioonidel ning suunavad neid riike Maailma majandusfoorumile sobivas suunas. When I mention now names like Mrs. Merkel, even Vladimir Putin and so on, they all have been young global leaders of the World Economic Forum. But what we are very proud of now is the young generation, like Prime Minister Trudeau, President of Argentina and so on, that we penetrate the cabinets. So yesterday I was at a reception for Prime Minister Trudeau, and I know that half of this cabinet, or even more half of this cabinet, are for our actually young global leaders of the World Economic Forum. That's true in Argentina as well. It's true in Argentina and it's true in France now. I mean, with the president, with a young global leader. Sellest mängust ei jää välja ka Eesti ning Maailma majandusfoorumi noori globaalseid tulevikujuhte valitakse Eestis juba aastast 1999, kui selle tiitli sai tollane Eesti Panga asepresident Helo Meigas. 2001. aastal sai selle Indrek Neivelt, kui ta oli Hansapanga juhatuse esimees. 2003 sellel ajal välisministri ametit pidanud Kristiina Ojuland, 2004. aastal peaminister Juhan Parts. Vahepeal oli tükk tühja maad, aga 2017. aastal kutsuti ka peaminister Jüri Ratas noorte tulevikujuhtidega liituma. Aga noored tulevikujuhid ei ole kindlasti ainsad, kes aitavad Maailma majandusfoorumil oma tegevuskava ellu viia. VEF-i lehelt leiame tegevuskava elluviijate nimekirjast palju toredaid tegelasi, nagu näiteks Bill Gates, George Soros, Al Gore, Greta Thunberg, Yuval Harari, Paavst Franciscus, Xi Jinping, Ursula von der Leyen, Christine Lagarde ja paljud teised. Isegi Ameerika endine president Donald Trump on selles nimekirjas, kuid sellest nimekirjast leiab ka terve portsu eestlasi, näiteks presidendid Kersti Kaljulaid ja Toomas Hendrik Ilves, Transferwise'i kaasasutaja ja üks omanik Taavet Hindrikus, Riigikantselei nõunik Martin Kaevats, kes arendas koos WHO-ga välja digitaalset koroonapassi, Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi digiriigi arenguosakonna andmete juht Ott Velsberg, Välisministeeriumi digiküsimuste erivolitusega diplomaatiline esindaja Nele Leosk, Eesti Infotehnoloogia ja Telekommunikatsiooni Liidu rahvusvahelistumise juht Jana Tšilatškova, sotsiaalne ettevõtja ja strateegiakonsultant Martin Noorkõiv
ja veel mõned eestlased. Praegust peaministrit Kaja Kallast küll otseselt Maailma Majandusfoorumi sõdurite nimekirjas ei ole, kuid tema nime leiame eelpool mainitud VEF-i tegevuskava elluviija George Sorose organisatsiooni nimekirjast. Sorose avatud ühiskonna dokumendis usaldusväärsed liitlased Euroopa Parlamendis 2014–2019 märgiti Kallase kohta, et tegemist on tugevalt Euroopa-meelse poliitikuga, kes on huvitatud Euroopa ühisturust, energiapoliitikast ja taastuvenergiast, eelkõige tuuleenergiast, ning seda tõenäoliselt energiasõltuvuse kontekstis Venemaast. Soros oma avatud fondi ja Schwab oma Maailma Majandusfoorumiga moodustavad täiusliku tandemi, kellel on üks ja ühine eesmärk. Kui Schwab soovib meile putukaid sisse sööta ja arvab, et me ei peaks mitte midagi omama, siis ma olen üsna kindel, et Soros ei kõhkle hetkekski talle oma abikätt ulatamast. When the Nazis occupied Budapest in 1944, George Soros's father was a successful lawyer. He lived on an island in the Danube and liked to commute to work in a rowboat. But knowing there were problems ahead for the Jews, he decided to split his family up. He bought them forged papers, and he bribed a government official to take 14-year-old George Soros in and swear that he was his Christian godson. But survival carried a heavy price tag. While hundreds of thousands of Hungarian Jews were being shipped off to the death camps, George Soros accompanied his phony godfather on his appointed rounds, confiscating property from the Jews. These are pictures from 1944 of what happened to George Soros's friends and neighbors. You're a Hungarian Jew who escaped the Holocaust by posing as a Christian. Right. And you watched lots of people get shipped off to the death camps. Right. I was 14 years old. And I would say that that's when my character was made. In what way? That one should think ahead, one should understand and anticipate events, one is threatened. It was a tremendous threat of evil. I mean, it was a very personal experience of evil. My understanding is that you went out with this protector of yours who swore that you were his adopted godson. Yes. Went out, in fact, and helped in the confiscation of property from the Jews. That's right. I mean, that sounds like an experience that would send lots of people to the psychiatric couch for many, many years. Was it difficult? Not at all. Not at all. Maybe as a child you don't see the connection, but it created no problem at all. No feeling of guilt. No. For example, that I'm Jewish, and here I am watching these people go. I could just as easily be there. I should be there. None of that. Well, of course, I could be on the other side, or I could be the one from whom the thing is being taken away. But there was no sense that I shouldn't be there, because that was, well, actually, funny way, it's just like in markets, that if I weren't there, of course I wasn't doing it, but somebody else would be taking it away anyhow. You know, whether I was there or not, I was only a spectator. The property was being taken away. So I had no role in taking away that property. So I had no sense of guilt. Mida ma sellega öelda tahan, on see, et erinevad globalistlikud organisatsioonid on ajanud oma kombitsad pea kõikide riikide valitsustesse ja olulistesse asutustesse ning seadnud seal võtmepositsioonidele endale lojaalsed inimesed, kes viivad ellu eliidi uue maailmakorra poliitikat. Mitmekordne Bilderberglane ja Schwabi nukuke Jüri Ratas ühelt ja Sorose käpik Kaja Kallas teiselt poolt on eelkõige globalistide marionetid ja tööriistad, mitte Eesti rahva teenrid, nagu nad peaksid seda olema, ning neid ei saa vähemalgi määral usaldada, samuti kõiki teisi nende organisatsioonide liikmeid. Kas teadlikult või siis naiivsusest töötavad nad Eesti riigi iseseisvuse ja sõltumatuse hävitamise ning selle riigi kodanike orjastamise nimel. Seda illustreerib väga hästi näide, kuidas EKRE üritas 2021. aasta alguses abielureferendumit korraldada. Perekond ja rahvahääletus on ilmselt ühed kõige hullemad sõnad, mida ükski õige globalist välja ei kannata
ning seetõttu tuli see jama kiiremas korras ära lõpetada. Ja päev ennem seda olulist hääletust, mis oleks rahvale otsustusõiguse andnud üle pika aja jälle, jooksis süvariik piltlikult öeldes valitsuse pikali. Ja meil on Riigikogus üks nähtamatu fraktsioon, mis ametlikult ei ole ühtegi liiget, aga mis on kõige mõjukam ja kõige otsustavam fraktsioon. Selle fraktsiooni nimi on süvariik. Oli selge, et meil see 51 häält on olemas. Ja siin nädalavahetusel langetati ilmselt otsus süvariigi tasemel. Aga, ja siin on nüüd kuluaarivestlused. Need kuluaarivestlused on seotud president Kersti Kaljulaidi suusaretkega Šveitsi. Väidetavalt... Mis rikkus koroonareegleid. Mis rikkus koroonareegleid, mis rikkus ka muid reegleid, sest ta ei teatanud sellest, et ta läheb Riigikogu esimest Henn Põlluaasa, kes tema riigist lahkumise korral peaks presidenti asendama. Aga siin on veel, kuluaarides räägitakse ja on tuvastatud lausa, et Šveitsis oli ka Kaja Kallas, kellel on näole päevitanud suusaprillid. Ja me teame, et see on ka uutes uudistes muide dokumendina ilmunud, et kategoorilise nõudmise teha ükskõik mida, et abielureferendumit ei toimuks, esitas ka nii Reformierakonna kui Keskerakonna peremees Euroopa Parlamendis ehk ALDE fraktsioon. No nüüd ta on Renew Europe, aga sama asi. Nimi Eeriku meest või vastupidi rikub meest või naist. No ei, ta on sooneutraalne. Jah, sooneutraalne, just. Ja kui me nüüd need pusletükid kokku paneme, siis me saame ju mustvalgelt joonistub see skeem välja. Peremehed vilistasid Kersti Kaljulaidi Šveitsi. Šveitsi lendas ka see, kes pidi siis olukorra päästjaks olema. Ja Ratasele öeldi, võta heaks või pane pahaks. Ükskõik mida sa teed, aga praegu see valitsus peab lagunema. Ja kuna Ratasel ei olnud mänguruumi, siis lükati masinale käik sisse ja süvariigi tank sõitis kõigest üle. On ülioluline mõista, et kõik suuremad otsused, ükskõik kui jaburad või mõistuse vastased need ka ei tundu, mida võimul olevad poliitikud vastu võtavad, ei ole tegelikult rumalad otsused, vaid äärmiselt olulised punktid, mida on vaja globalistide tegevuskava läbiviimiseks vastu võtta. Kui kujutada Eesti riiki kui reisilennukit, riigi rahvast reisijate ja valitsust lennuki meeskonnana, siis oleme olukorras, kus lennuk on kaaperdatud. Suund on hoopis midagi muud kui see, mis pileti peal kirjas ning uuel meeskonnal on lennuki ja selle reisijatega hoopis omad plaanid. Meile reisijatena aga tundub, et kas on piloot lolliks läinud või on lennukiga midagi korrast ära, aga ei, lennuki ehk siis riigiga on kõik suurepärases korras. Kuid see on kaaperdatud nende samade globalistide käpikute, Kallaste, Rataste, Kaljulaidide ja Ilveste poolt, kelle ülesandeks on seda riiki hoopis teises suunas juhtida ja lõplikult hävitada. Seni kuni meie istume ja loodame, et kaaperdajad, ehk siis praegune valitsus, võtab mõistuse pähe ja hakkab õiges suunas lendama, ei muutu midagi. Ja veel, millegipärast ei arvesta need Eesti riigi kaaperdajad sellega, et nad on kõigest kellegi etturid. Ja hoolimata sellest, mida neile on lubatud, et nad oma töö lõpuni viiksid, ei oota neid kindlasti parem saatust kui rahvast, kelle riigi nad on maha müünud. Vanglaplaneedi portaal on tegutsenud juba üle 10 aasta ja paljastanud globaalse finants- ja võimueliidi uue maailmakorra ehitamise tegevuskava. Selle aja jooksul oleme avaldanud palju artikleid, videomaterjali, intervjuusid ja isegi filme. Juba enne COVID-skendeemiat hakkasid inimesed mõikama, kuhu poole meie tulevikku suunatakse ja kes selle kõige taga on. Vastuseks sellele käisid globalistid välja oma viiruse kaardi ja püüdsid selle abil inimesi alla suruda. Kuid tulistasid endale jalga ja meie vaigistamise asemel tõusis hoopis hüppeliselt inimeste teadlikkus ning kogu maailmas hakati jõuliselt oma õiguste eest võitlema. Rahvas näitas, mis puust nad tegelikult tehtud on ning valitsustel üle maailma ei jäänud muud üle kui alla vanduda. Ja tunnistada, et kui rahvas nende korraldustele ei allu, siis ei jää neil muud üle, kui saba jalga vahele tõmmata ja taanduda. So from what you're saying, it sounds like this decision had just as much to do with business as it did with the science.
Well, so it really had a lot to do with what we thought people would be able to tolerate. We have seen relatively low rates of isolation for all of this pandemic. Some science has demonstrated less than a third of people are isolating when they need to. And so we really want to make sure that we had guidance in this moment where we were going to have a lot of disease that could be adhered to, that people were willing to adhere to. Nüüd, kus inimesed on avastanud oma tõelise jõu ja potentsiaali, püüab globaalne eliit oma tegevuskava kiiremas korras ja meeleheitlikult lõpuni viia. Samal ajal teisitimõtlejaid üha tugevamini tsenseerides. Just see on tõestuseks, et info levitamine on üks efektiivsemaid relvi globalistide plaanide nurjamiseks. Kui inimestel on piisavalt infot, siis suudavad nad ka eliidile võidukalt vastu seista. Ja just seetõttu palun ma teil Vanglaplaneedi portaali tegevust toetada, et aidata globalistide kavatsused maa tasa teha. Ei ole absoluutselt vahet,